Shayela izandla bazalwane. Sit please. Isaiah 50 verses number 10. Somebody read for us, please. Isaiah 50 verses number 10. Hallelujah. Yes, we are still on the case of the servant. Amen. For 50 verse number 10 today. Namhlanje sibamba 10. Isaiah 50, verse 10. Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in the darkness and hath no light? Let him do what? Let him trust in the name of the Lord. Somebody say these words with me. I will trust in the name of the Lord. Say it again. I will trust in the name of the Lord. Mahlala phansi. Amen. One of the things that people miss in the crossover services or makusaqala unyaka in the first quarter is the fact that foundations are important. Foundations are important. Most people are in a hurry for a lot of things, but foundations are important. So now, here we are going to teach you about what we call covenantal faith. Covenantal faith, the sonship kind of faith. The sonship kind of faith. Covenantal faith. It says, "Is there anyone amongst you who loves the Lord, but they find themselves in darkness?" Isaiah chapter number 50, verses number 10 introduces the highest level of faith. Niyangizwa God? Highest level of faith. Lana ukukholwa akuhambi ngemessage oyizwile. Lana ukukholwa akahambi ngento oyibonile. Lana ukukholwa akahambi ngento eyenzakalayo. Niyangizwa mos? So now ukukholwa now is tied to the name of Jesus. So now, covenantal faith now is tied unto the name of our Lord, the name of our. No, faith now does not survive by clarity in this level. Niyangizwa mos? But it survives when there is obscurity. It breathes in obscurity. Lana indlela usuke ungayiboni kodwa wazi igama. Ngaphinda futhi, indlela usuke wenze njani ungayiboni kodwa wazi ini wena igama lika Jesu. The fact that I know the name that has power, that gives me power and keeps me empowered. This kind of trust that is in the Lord walks with you while indlela ingakakhanyi. Lokholwa lana kusebenza ungazi ukuthi uyaphi. That is the Abraham kind of faith. The Bible, "Leave Paran, I will take you to a place," in the book of Genesis chapter number 12. "I will take you to a place le eyaziwa yimi, but when I walk before me blamelessly." Uhamba kazi ukuthi uyaphi. That's the kind of faith we're talking about here. Lana sihamba ngefaith indlela ikhanye kodwa wazi ukuthi lo okhulumile akasiyena umqambi manga. So uhamba nami nanoma ngingazi ukuthi ngiyaphi. Niyangizwa kwa? This is the kind of faith that moves while you feel like or it seems like heaven is silent. Lokholwa lana kusebenza mawuzwa ukungazi ukuthi izulu lithulile. This is the covenant kind of faith, the sonship kind of faith. Lana la sewuzwa khona ungazi uNkulunkulu akasekho. Ngathi isandla sakhe angisasizwa. La khona umthandazo ungasaphumi njengoba uphuma manje. The faith lena doesn't lean, Mama Mabuza, on explanation. It leans on allegiance. Now ngazana noNkulunkulu, ngazi ubani uNkulunkulu. So this year will not be governed by visibility, but this year will be governed by surrender. This covenantal faith requires you to surrender unto the Lord. Lana uthatha ithemba lakho ulibeke kuJehova. Lana awazi ukuthi nakathi ubaba hamba kuye varsity uyobudlani ngoba kunzima ukuthi nidle nisekhaya. Awazi ukuthi evarsity uyobe udle ngoba imali yeNSFAS angeke ikubeke la ufuna ikubeke khona. Funa kube ngazi ukuthi ngaba khona bakulasa ngayo, but ube nalento esoyo ukuthi hamba ngiyamazi uthi yena he is the provider, so he will provide. Le faith lena ile efuna ube nayo ama results aphuma kule viki elizayo. Ungazi ukuthi ingane yami iyophuma noma ngeyiphume, ngoba mayingaphumi iyohlekwa, abantu bazoyihleka. Ube nefaith, ube nani kodwa? Nefaith. Kusho nje ukuthi mina ngesaba uJehova futhi ngethemba ubani? UJehova. Those who fear the Lord yet find themselves in darkness, they are not abandoned. In most cases, mase uzizwa ungathi usele wedwa, sibongile, uzwa ungathi uJehova kasekho, and that's when he is present. Ngale nkathi uzwa ungazi ukuthi uJehova sewungilahlile, that is when he is present. Ngiyangizwa ma? You are being trained right now to do that. To do what? You are trained in weight bearing exercise, ngoba uJehova uhlakufake la ungamboni khona, kodwa wazi ukuthi ukhona. Ngani? Ngoba ufuna ukukubona ukuthi ungakhona yini ukuyethwala lento bangekho abakukhuthazayo, ingekho nento ekukhuthazayo lana. There is no miracle happening here. There is no prophecy that is said over your life lana. Usime ekuthenini ngiyamazi lo owangiletha kulomhlaba, ngiyamazi lo engimkhonzayo lana. Asiki ukuthi hayi, ngibona uprofeta wamemezela phezu kwempilo yami, ngimfonele wathi ubaba kuzoba right lana. Ngale nkathi ufonela ubaba, ubaba angayibambi ifoni. Ngale nkathi ufonela uprofeta, umdinga, kodwa uprofeta angatholakala efonini lana. uNkulunkulu akasebenzi nge-reassurance, usebenza nge-resolve manje. So usebenza ngelevel ephakeme ngokuqiniswa komuntu wakho ongaphakathi. Ngiyayizwa masikani zakwena? God will not rush to explain himself this year. I have to say it while it is January. Ngingamemeza ungizwa kahle. Angeke asichaze uNkulunkulu this year. That is why kuyo expose abantu abaningi this year. Abanye bayobonakala ukuthi abakholwa futhi abakhonzi this year. Abanako ukukholwa ngoba uyobe angazichazi uNkulunkulu. Lana silence will be testing motives. La uyezwa ngathi uNkulunkulu akakhulumi nawe, ya, kutestwa imotive yakho la, sekuhlolwa ukuthi kahle kahle uhlelileni kaProphet, uzeleni esontweni la khona umbiza uzwa ungazi ukuthi akasabeli nomfundo, umemeze umemeze uzwa ungathi akasabeli. The silence now is used to test your motives. Ubaba uzama ukukuhlola ukuthi kahle kahle uthandazela ini, uthandazela impendulo noma uthandazela ukuthi mina ngivele, noma uthandaza ngoba uyangazi. Nikhona kathi akenze kwena? So silence this year will be used to test motives. Number 2, delay will be used to interrogate your loyalty. Now sese uNkulunkulu uyoyibamba enye impendulo ingafiki ngalesikhathi ngisho uprofeta asibekile. Lapho usuka hlola loyalty yakho, angeke yini bese uyofuna usizo kwabanye abantu, angeke yini bese uyokokoda kweminye iminyango ebhedayo, angeke yini sikuthole sowuhlabela amadlozi. He is testing your loyalty by delaying some things, ngoba ubaba uyayisebenzisa isilence, and makayisebenzisa utesta ama motives, kodwa njalo angaze adelay izinto utest loyalty yakho. Uzama ukubuka ukuthi kahle kahle wena ukhonza mina noma uhleli kimi ngoba ngiyashesha ukuphendula. Kunabanye abangamkhonzi ubaba, bahleli ngoba uyashesha ukuphendula. So now bese uyayidelaya impendulo ubaba, wenzani lapho? Uzama uku-interrogate i-loyalty yakho, uzama ukuyihlola i-loyalty yakho ukuthi ikuphi, seyimpendulweni noma ikuJehova. Utesta lokho uJehova. Then number 3, okunye ubaba azokusebenzisa lo nyaka, it is darkness, and darkness will separate faith that is emotional from faith that is covenantal. Kungaze kube mnyama empilweni yakho, uJehova usuka test faith yakho ukuthi le faith yakho yiphi, le eza nezingoma, ile eza ne-hype yesonto, ile eza nama-emotions, noma i-faith ecovenantal, i-faith yesivumelwano, i-faith yokumazi ukuthi ubani khona. Kodwa kanza kwena, I know this year, mina ngutshela usaqala kunyaka, many will be asking for signs from above, but a few people will be trusting the Lord. People trust. More of our signs and wonders more than they trust God. People trust more the miracle workers. They put their trust on the miracle workers, not on God. UNkulunkulu uNkulunkulu miracle angayenzanga. Abakho abantu bakodwa ngiyokhuluma nabo. UNkulunkulu uNkulunkulu isifo esiphethe angakasilaphi still uNkulunkulu. Angakawuvula umnyango womsebenzi solo uNkulunkulu. Angakakufaki la ufuna ukuya khona soloko uNkulunkulu. UElisha ngani zakwethu wafa abulawa isifo samathumba angumprofeti kaNkulunkulu. Wayisiza indawo yakaIsrayeli agula kodwa akaphilanga akapholanga wafa lesifo samthatha lebesimphethe kodwa lokho akuzange kumehlise uNkulunkulu esihlalweni. Sina ukugula kwakho akumdisqualify ukuthi uNkulunkulu. Ukwehluleka kwakho nokuhlupheka kwakho akumsuse esihlalweni ube lokho uNkulunkulu. Isimo sakho ukuthi siyaguquka noma asiguquki akumtshintshi ukuthi uNkulunkulu ohlabelelayo azathi umile njalo uNkulunkulu wethu. Ubaba kanye nesimo sakho abanye benu bese niyabalisa nithi mangabe uNkulunkulu why kube so empilweni lokho kwenzeke empilweni yakho akumsusi kundawo solo uNkulunkulu ubabakho akasikhokhanga isikulu fees kodwa waqhubeka waba ubabakho bekhona abantu la ubabakho akazange akuthengele imoto ngebhede yakho kodwa akumehlisanga lokho uba ubabakho waba ubabakho ubabakho wakulahla usaseyingane akakwazi nokukwazi namanje kodwa still ubaba kanjalo noNkulunkulu. Yeah, you are going through a lot, but he is still on the throne. You're facing what you're facing, but he's still on the top. Akasuki ubaba. Ungamsusi nasesihlalweni engqondweni yakho ngoba lokho okubonayo angeke kumvale. Kodwa angeke kumehlise ngoba uyamehlisa. Baningi abashilo bathi akayena uNkulunkulu kodwa nalamhlanje bayoze bavume ngoba yena uJehova akakhethe bala lomuntu futhi akakho ohlalisa yena esihlalweni futhi ngomdala akakho yomsusa simfanele nje esakhe akakho ongahlala kuso lesihlalo lesobuNkulunkulu. Bazamile ukubakha ngezandla kodwa bayehluleka. Ngikhumbula ngenye imini umphongolo wesivumelwana wabekwa kwenye indawo kunoDagona isithixo senye indawo. IBhayibheli lithi wathi mawufakwa immediately ufakwa kulobo busuku bamthola ugada uDagona awele pha ngoba angazaqala kukhomberwa naboNkulunkulu bese bayaqala bayakhothama ngoba kulo nyaka nanoma sinyeke sikuzo okuninga kodwa siyobabona bakhothama. Wish I had my people here. Kulo nyaka I'm telling you, bawumkhombela yena uNkulunkulu wethu kodwa bayofana noDagona bayokhothama. Bathi first night bathola uDagona awele phansi bathi bamvusa bamlungise uDagona babeka nomphongolo wesivumelwano. Second night bathi bamthola phansi abekho abantu bamlanda. Third night lithi iBhayibheli kwase kungena isifo edolobheni lonke ngoba masekabona uJehova ukuthi nimbeka endaweni eRoma bese umfaka izinto ukuze nazi ukuthi uyimele akadinge kube kwelekelelwa akayikhompitheli le position akayikhompitheli eyakhe eyakhe sihlabelela eyakhe singahlabeleli eyakhe size esontweni eyakhe singeze esontweni eyakhe simkhonza kahle eyakhe singamkhonzi kahle yena umile nje uNkulunkulu akukho kuyomsusa esihlalweni waze akazange asuke esihlalweni sokuba uNkulunkulu uSathana asusa into ezulwini wahlala wathi angiyehleli lena akhona ama-angels engiwatrainele lokwa badila naye uSathana angehlanga abekho laba wathi noma uSathane eJobe chapter number 1 makaphinda umithana naye akehlanga esihlalweni ukuzulazula kwaSathane emhlabeni akumehlisanga esihlalweni kwathiwa Sathane ubuyapha wathi ngibuya kuyozulazula emhlabeni akumsusa. Usesihlalweni sakhe ukuzulazula kwasathane ukuthi wena ubona abathakathi empilweni yakho bayaphithizela akumsuse esihlalweni. Abekho abantu bamba. He is still God. Iy'mpaka zingena kakho, but he is still okubi kwenzeka, he is still. Thina sima lapho nje, asinandaba ukuthi kwenzakalani, kodwa nje ngeke sisuke kuye. Siyamazi, simbonile, siyamazi, simbonile, ngeke bese siyamyeka-ke. Kanti ngoba basitshela ukuthi bafuna ukusibulala, hayi bona, ngabe siyafa, siyafa. Akakho yophuma namhlabeni ngendiza baba, sonke siyohamba ngebhokisi, sonke sizofa. Noma uyakuthi wena, hayi mina ngiyobacima, abanye bayosiklima, nabo bayoklima, sonke siyohamba ngethuna la. Asinandaba kuyofika nina, kodwa siyobe sisumile nje uNkulunkulu in the name of. Listen, please. Sonship faith, Balabans, does not panic when God withholds clarity. Sonship faith does not panic when God withholds clarity. There's a time whereby you will come even to me as your prophet and you will ask for clarity over certain things, but I will not have the answer that you're looking for. And that doesn't mean I'm powerless. And that doesn't mean God is powerless. Sometimes uba clarity uyayibamba ngoba khona into ayifuna kuwe. Khona into asakufundisa yona kwanana nami ngingazi. Yazi ukuthi kunenye indoda ethi iBhayibheli ngathi uElijah lithi kune-Shunammite woman wafika wathi, "Next year by this time yokunengane." Ingane yathi mayigula akatshelwanga umprofeti, wayengazi ukuthi le ngane ayiprofethile seyiyagula, futhi bengazi ukuthi le ngane ayiprofethile isifile. Kwakosela ukuthi umfazi aye kuye umprofeti ayomtshela ukuthi phela lo wanginikeza yena sewube sewuyahamba emhlabeni. Ubaba ukayibamba iclarity, hayi ngoba usuka adlala ngawe, kunento afuna ukuyibuka. Lithi iBhayibheli umfazi waseShunema wathi makadibana noqala wathi konke kuhamba kahle, waqhubeka wawudibana nomprofetha wathi, "Angisehlile nduku la, sengehla nawe siyophilisa leya ngane," ngoba nakubanjwe iclarity usuka testa ubaba your relationship with the servant ayinikeza amandla. So uyakayibamba iclarity lo nyaka. So i-sonship faith lena i-faith esebenza sekubanjwe le clarity, ungazi ukuthi kwenzakalani. Fona prophet uthi, "Baba, kuhlangahlangana, uyabona na?" Athi prophet, "Mina ngibona kuhamba kahle." Uthi, "Hayi prophet, ngathi akasabona." Uyabona, lethu ubaba ukufihlile lokho. Khona phela ubaba akufihlayo, akufihle emehlweni ngisho abaprofethi. Why? Uyazi ufunani ya uNkulunkulu phela lona, uyazi wenza njani ufuna. Number 2, sonship faith stands still until instruction forms on the inside, until instruction forms on the Uyangizwa mos ukuthi angisho ukuthi it comes from the outside, it forms from the inside. That's sonship faith. Sonship uze lo muntu ongaphakathi akutshela ukuthi kumele wenzeni. Wena ulindele uprofet uyakuprofet, kanti ubaba usahlanganisa nomuntu wakho angaphakathi. Ngizwile mosizolo ngathi ubaba uyosharpenisha your spirit to hear, asharpenisha your spirit ukuthi sizwe. So lento usuka afuna kulungisa le instruction la ngaphakathi kwakho. Mawuvuke kuseni, uvuke wazi ukuthi kumele wenzeni. Bathi uJesu bekazi into azoyenza, nathi uJesu bekayazi into azo ye. Nami ngifuna ube naloko umqondo wakho ukuthi yazi ngisengakazi ukuthi ngiyowenza njani manje, kodwa when the time comes for me to act, I will know what to do. I wish I had my people here. I will know what to. This is also, this year will expose those who need confirmation. A lot of Christians are always waiting for confirmation. They are waiting. We are asking four prophets about one thing. Ah, ubaba uyoni-expose kulo nyaka. Four yabantu solufuna ukubuza ukuthi ngenze noma ngingenzi. Ubaba ufuna ukukhuluma nawe. Now ufuna ukukhuluma nawe direct, awufuna ukuveza abanye abantu ngoba phela manje sino 6 years. Umntana una 6 years nesikole uyasiqala baba. Umntana una 6 years sekukhona into ezenzayo. So kulo nyaka uyoba expose baba, ufuna nama confirmation. Uyokubuza ukuthi izwi angikutshelini ukuthi ufuna uhambe, ngoba lezwi lakhe liyimephu esitshelayo ukuthi senze njani sihambe. Those who demand light before movement will stale or stall in circles. Khona abantu abafuna kuze kukhanye kungikhani bahamba. Ufuna nje prophet athi yes, kungikhani actor usazolinda. Kuyenzeka ukuthi uyafika kimi nithi no, kanti izulu lithe yes. Uthi uyafika kimi nithi cha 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 no, kanti izulu lithini yes. Mawuthi ulele ebusuku iphupho lithi go for it. Mawuthi uhlelwe uyayibuka lento ube nokuthula ithi lento go for it. Uthi ufonela uProphet athi ungayenzi lento, ngoba okunye akusikwakhe, okunye okwakho. Okunye umprofeti angeke akubone kahle ngoba akukabekelwa yena, kubekelwe bani. At least you understand. Those who trust in the name of the Lord in obscurity will return or outrun those who will wait for certainty. You will wait for certainty. Ufuna kube certain, ufuna ukuba sure. Mina ngifuna ukuba 100% sure kungikhanga ngenza into. Oh, uyadlala wena. Uyadlala wena. Sibeke iprayer line na Saturday. Omunye usafuna ukuba 100% sure ukuthi eza noma ngezi. Nasebaqala bafakaza Sunday na next week. Yena uyobatshela abanye ukuthi uyazi angazi kwenzakaleni. Ngabe nami ngiyile. Usafuna kuba very much sure. Yilo kuzibambelela lokho kukubeka emsileni. Thina siba senhloko wayo. Asilindi ukuthi sesibe very much sure. Siyezwa ukuthi lo muntu olapha phambi kwethu uthunywe uJehova. Angeke ayenze lento le angazi ukuthi wenza. Uvula umnyango so awuvule kaso ngoba uyazi ufuna ukwenza. Mina bese ngiyanibuza ukuthi kuba ama one on one asiwenzanga ngoDecember, ne-prayer line asiyenzanga ngoDecember, nama-outreach asiwenzanga ngoDecember, makucima amalambu bekungabe kunobani emakawusi? Bekuyobe kunobani emakawusi? Bekuyobe kufike bani emakawusi? Ngoba abantu sabalanda ngeyimvuselelo esiphume saye e-Abura, saphuma saye eWitbank, saphuma sahamba senzani. Ungabuyasho vula one on one, vula loka, ngoba labantu labo bolanda abanye abantu kube nemvuselelo nigcwalisa ihola. Mangisebenza, I'm the angel of time, ngilalela ubaba manje ngenze into nini ma. Wena kusafuna ukuyofemba, hamba ofemba bayothela amathambo. Thina owethu bamfune ethuneni, amathambo akhe akatholakalanga. Yabo noma baphonsa amathambo, impilo yethu abakhona ukuyibona ngoba esimkhonzayo bathi bangena ethuneni badathi bawuthola iy'mpethu, bathola amathambo, bathi nimfunelani ophilayo kwabafi? Abekho abantu bamla. Sikhonza uJehova onjani? Jehova ophilayo. I love God. I love God. Kuyasilandela lo moya ngokuqinyelwa kwegesi, kodwa singakhathazeki. Singakhathazeki. Khulu lokho esiza nakho. Kulo nyaka. Khulu lokho esiza nakho kulo nyaka. Nakubameva asihlaba kodwa siyaqhubeka. Thina noma ngathiwa sihlaba ngapha, sihlaba ngapha, kodwa nje nakubameva thina satshela ukuthi le ndlela lena isinkulu, ingaka futhi inameva, iyahambeka kodwa iyaha. That's good. Faith will no longer be explained by what you say. Faith will be proven by how you stand when nothing speaks. Bathiwa ayikho into ekhulumayo. Bathiwa nje ayisekho into ekhulumayo. Noma uthi ulele ungaphuphi. Instead ukuthi uphuphe, mangabe kuthiwa you have had a dream, uvele ube disturbed. Or uvele ungasalikhumbuli iphupho. Utest faith yakho ba. Wena uya kubaprofeti bakuthandazele ukuthi ulikhumbule iphupho, ungalikhumbuli. Lo mprofeti angaboni ukuthi uboneni. Why? Kunento ayifunayo ubaba, kunento ayakhayo ubaba. Utest faith yakho. Utesta ini? So now when he does that, he will then make sure that your face is set like a flint. Your face is set like a what? Like a flint. Shothi ubuso bakho bufana nembokodo manje. Yeah, ubuso bakho buyoba straight. Asutshela umuntu ukuthi uzophila. Ungamtsheli with a smile. Umtshele with a straight face. Uzophila. Uzokwenza njani? Uzophila. Indlebe yakhe ibe sharpened. Sheshe umuzwe ubaba makakhuluma. Same time uthi uJehova uthi. uJehova uthi ears will be opened to the frequency others cannot hear. Lo nyaka mina ngifuna ukutshela amaqiniso, kukhona okuyokhulunywa ubaba abanye angeke bakuzwe. Ningizwe kahle, hayi ngoba uyabazonda ubaba, but ngani ngoba abakatune into the frequency of faith that is needed in that season. So ubaba ufuna nakulo bathi i-covenantal faith this season. So if you don't have the covenantal faith or the sonship faith kule season le, uyokhala inyembezi. Uyoze uthi uJehova uyakhetha, uJehova unabantu bakhe. Niyangizwa mos? Kanti uJehova udinga uhlobo, there is a type of faith. Ngakho lithi iBhayibheli, when you have faith like a mustard seed, you will say to this mountain, 'Be thou lifted and be thwarted into the sea.' It will be lifted and thwarted where? Into the sea. Nikona kodwa? So that's the mustard seed kind of faith is the mountain lifting kind of faith. So he tells you which kind of faith you need for which situation. So the mustard kind of faith, mustard seed kind of faith is for lifting mountains. Is for lifting mountains. That's good. So if you have no mountain, you don't have to use this faith. Niyangizwa mos? Accusations will lose power this year. Abangizwa laba. Accusations will lose power this year. I feel like angizwe, ngiyophinda futhi. Accusation will lose power this year. And let me take it deeper. Accusation will lose power this year mid sentence. Yabona mama sakhuluma basak-accuse, then kuyophelelwa amandla. Lento iyophelelwa yini? Amandla. Mina nje into engichaza ngami ukuthi uthi usafuna ukungikhuluma kabi bekufakaza omunye ekuqaleni kwakho. Wathi nje usathi lo prophet lona, hey, bese kufakaza omunye, yazi bengingasebenzi sengiyasebenza. Yazi bengahambi sengiyahamba, yazi bengigulelwa lo prophet umphilisile. Ye mina ukudla bekungekho, kwathiwa kunama food parcel, siyadla nje manje inyanga yonke siyobe sidla. Uthi mawuthi uyalwa kwenziwani ngapha kuyafaka ikhona kodwa. Those who endure in silence without compromise, let me say that clearly, those who endure in silence or the silence without compromise will finish this year standing in honor. You see now, when God kuzwakala ungathi usilent, ufuna ukumnikeza i-level ye-honor. So makathulile ufuna ukuzwa ukuthi uthini. Ngiyakhumbula last year masivala unyaka ngisho kanjani, ngathi abantu beza nonaka bathi ma-survival stories. Angisho mos, ngantshela ngathi inkinga yenu uNkulunkulu animazi ukuthi ufuna ini. Ubaba ufuna ukuthi mangithulile, ufuna ukuzwa ukuthi mangithulile utheni. Mangithulile, what did you say? Mawuzwa ungathi ngithulile, mase uzwa ungathi angiphenduli, utheni? Wenzeni izinto mayikangana nezinto mayishuba? Ngoba akusizi ukufakazela uNkulunkulu kanti uyazazi ukuthi uye kababa uzibani bani wayogajwa, wase nasogatshiwe wavulwa umuthi, bese uyabuya, ngiyalibonga ugcobo lwalakhaya. Ayisebenzi kanjalo, ayidumi kanjalo. Mase izokusuka ngane zakwethu, noma singazama ngane zeshaya ama-tongues, angeke kwenzeke. Ngiyangizwa mos? Those who endure in silence now, the silence without compromise. Touch your neighbor and say, "Without compromise." Without compromise. Say it again, "Without compromise." That's good. This year they will nakuphela lo nyaka lo, they will be standing in honor, not because they saw the way, but because they trusted the one who knows the way. Asiyibonanga indlela kodwa sethemba lo oyindlela. Angithi ushilo wathi mina ngiyindlela nani? Angiyiboni indlela kodwa ngiyamazi yena uyindlela. I will trust in the Lord. Uyamethemba uJehova ngane zakwethu, sebashilo odoctor ukuthi lenyawo leli ngeke libe right. Umethemba udoctor. Ah, sorry, umethemba uJehova. Thembe nami omkhulu kunawo doctor. Umethemba. I was praying for another woman eWitbank owathi ngabo December last year lenyawo nakashelela lalimala kwaze kwaphuka amathambo ngaphakathi. Nakaya i-operation yakhe yabiza ema-thousands nema-thousands. Odoctor wathi vele uyohamba kabuhlungu. Ngathi mina lethi inyawo silibambe ngesandla. Salibamba ngesandla. Salithandazela. Uyahamba manje. Akawufaka umsebenzi wawufaka. Kodwa sekawufakile, sathandaza ukuthi kube right. Washoka abo-doctor because kwenzeka na bathi speedy recovery. Kule age ebekakuyo bengakamele ngabe uyanyathela ngale ndlela enyathela ngayo, but uNkulunkulu amuhle ngoba siyambiza thina. So nawe noma kuthiwa unasifo bani namhlanje, uJehova uyokusiza, uJehova uyobo. That's God. This year is not a year where God explains himself, but it's when your faith ikhuluma ngawe. Ukukholwa kwakho kuyobe kukhuluma ngawe. Akusoze kusichazela ukuthi uyakholwa. Ukukholwa kwakho okuzobe kusikhulumela. Mina nje ngifuna umuntu angitshele kakhulu ukuthi uyakholwa. Ngifuna ukubona imisebenzi yokukholwa. I was in the mountain one of the good days and I said to the Father, mina Baba, angithandazeli ukuthi bantu bazi ukuthi ngiyathandaza. Futhi angithandazeli ukuthi bantu bangibize ngomthandazo. Ngithandazela ukuthi imisebenzi, ama results, ama fruits omthandazo abonakale la ngiyakhona. Yabo asifani? Because abanye bafuna bathandazela ukuyobona ukuthi nabo bayathandaza entabeni. Ah, mina ngifuna ama fruits omthandazo. Mina ngifuna ama fruits omthandazo. Anginandawo noma ngathiwa wena ungazi ukuthi angithandazi. Kodwa mawunginikeza icase ngikhona ukuyisotha njengomuntu othandazayo. That's what is important to me. Father, give me the fruits of the prayerful somebody. Ngiyakizwa God. That is why I even stopped posting most of my clips mangisentabeni, ngoba abantu bebaqaba ukuthi ngizama ukubamba abantu ngokuya entabeni. Ngathi asengivale nje, ngibe ngiya kodwa ngiye ngenze njani, ngivale ngingaphost, kuzobonakala lama fruits, ngoba ngathi mangiqala ukuya entabeni ngabona bonke abantu sebayakuphi. Akunankinga. Isaiah 50 verse number 10. This verse does not promise us light. Masifunde kahle, alikaze lathi uNkulunkulu uyoba ukukhanya la. Lithe laba bamethemba uJehova kodwa bazithole basebumnyameni, kumele bathembe igama lakhe. Funda, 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 phosha labantu bazolwa nami ngoba ngiyabona manje bathi kodwa bezwe. 50 verse number 10. Funda. Lithi mawuzithola usebumnyameni, trust in the name of the Lord. Funda. Who is amongst you? Kukhulunywa nathi ke manje. Kule ndlu le, ubani ola owesaba uJehova? Qhubeka. That obeys the voice of his servant. Phinde a-obey the voice of his servant. Qhubeka. That walk in darkness. Kodwa uhambe kumnyameni. Uyezwa manje kuthiwani? Kuthiwa lo muntu uyamesaba uJehova. Futhi uyayilalela inceku yakhe. Kodwa uzithola asekumnyameni. Yabona ukuthi nivamise ukusiblame. Kanti akamele nisiblame. Because ungamesaba uJehova, uyilalele nenceku yakhe, kodwa uqhubeke kube sebumnyameni. Why? Lento oyifunayo ayisatholakali ngapha kuJehova, ayisatholakali nasencekwini kaJehova. Itholakala kuphi, Faith? Awusengithi Faith wena, Portia. And have no light. Let him trust in the name. Let him trust in the name of the Lord. Uyazi ukuthi manje ayisekho kuJehova, ayisekho encekwini kaJehova. Isekutheni wena uyalethemba yini igama lakhe. So now we will shout here and say, hayi, umprofeti akanamandla, umprofeti noNkulunkulu wakhe abanamandla, kangisebenzeli mina uNkulunkulu walela sonto, niniyanisebenzela. Kanti indaba kuthiwa they must trust in the name of the After I have feared God and obeyed the voice of the servant, I must trust in the name of the Lord. Ngithemba igama lakho ukuthi linamandla. Angithi siyalizwa nasincwadini abaseFeso lithi le gama la Jesu naliphakanyiswa libizwa kuyoguqa phansi, lithi izilimi zonke ziyovuma bese amadola ayakhotha. Akatsho ukuthi umprofeti lapho, kuthiwe igama. So there is a level where the fear of the Lord will work wonders for you. Your obedience to the servant and the decrees and precepts that are brought by the servant will work for you, but then there is another dimension that needs you to trust in the name of the Lord. Ngakho mawuthi "in the name of Jesus", uthandaza khona into yenzayo. You see, akuzwakali wena, awukuboni, kodwa kamoya khona into yenzayo, ngoba linikezwa amagunya lelo gama. Uma ukulibiza nje, noma ngathi uvuka ebusuku sekaphelile amagama, bese ayisekho into noma ungayithandaza, bese ubiza lona lodwa, bese uyabona ukuthi ekuseni ngeke yini ubone umehluko, ubona nje. Akusengeke yini ubone umehluko nona kuthiwa uphethwe ikhanda ya bese uyayibamba nje uthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ubona ukuthi ngeke ube khona nawo umehluko, because linamandla legama, lihlula i-alcohol, linamandla lelihlula ama-painkiller. Lena into esehlula ama-painkiller, masumemeza uthi kodwa baba bowungeke ilungiswe, in the name of Jesus isimo sami asilalele ngegama likaJesu. Siyaqala silalele isimo noma imemezelo namhlanje, sakho siyolalela, isimo sakho siyolalela in the name of. Lithi let him trust where? In the name of the Lord. Lord lapha is the word Yahweh. It is the word or the name of the Lord, Yahweh. Name that carries power. Name that carries power. So this verse does not promise us light. It is telling us ukuthi singamesaba uJehova, phinde silalele okushiwo uProphet, kodwa masingalethembi igama siyoqhubeka sihlale ebumnyameni. Masingakwazi ukulibiza igama, singayiboni ivalue, singayiboni iworth esegameni likaJesu, siyoqhubeka sihlale kuphi? Ebumnyameni. It commands us to trust in the name of the Lord because the name of the Lord carries memories. It carries memory. Namadimoni alazi legama, balibiza uPaula, balibiza uPetro, balibiza abaprofeti abakhulu abake bahamba la kulomhlaba. Lenza isimanga legama, mawulibiza liza nememory in the realms of the spirit. Number two, the name of the Lord carries a history. Linomlando lilodwa. I'm telling you, mawake uthandaze kwenye indawo nje, kodwa ngena noma kusetekisini, abanye bawukanula nje ukuthi uthi ngegama likaJesu. Kunabanye bavala amadlebe maba kuze uthandaza, abanenkinga bawusaqala ukuthandaza, kodwa ngale ngathi sowuthi ngegama likaJesu, nabo ke labaqala balwe nawo khona. Noma uthandazela isimo noma someone who's demon possessed, uthola ukuthi kuyathula mawuthi phuma, kodwa mawuthi ngegama likaJesu phuma kulomzimba, khona yenzakala. Why? Ngoba le gama line history wokuxosha amadimoni, line crown, lizimele. The name of Jesus, the name of Jesus carries the promise of independence of environment. Walibiza legama, limemezela ukukhululeka kwendawo la ulibiza khona. Libizwa abantu who are liberators, legislators, bantu abafuna ukukhulula indawo, bantu abafuna ukukhulula any atmosphere. They call the name of Jesus, not the name of their church. The name of the Lord carries the promise of independence of every environment. Ngiyangizwa mos? So the kind of faith here is not common faith. Lokukholwa okubekwa la akusi common. Ngakho abaningi abanako kodwa bayasonta, because this kind of faith is not common. This is a higher dimension of faith. This is a rare and a mature dimension of faith. I-rare, ayitholakala. Abanye babafundisi kodwa abanayo le faith le. Abanye basebenza esontweni, noNicodemus, abanayo le faith le. Yeah, uNicodemus phela was a servant in the house of the Lord, but wabona okunye ukukholwa kuJesu, wathi hayi khona asikaze sababona sakubona lokho kwenzile kwenziwa nanoma engawubani umprofeti oke wafika. Wathi hayi khona, you are activating another level of faith we have not seen. You are worthy of ukuthi nginyonyobe ngize kuwe, because now mangabe sesihamba kahle noJesu, kunabanye abantu aba highest level in the political arena and even in churches akuzomela sibabone ku one on one bavela. Uzumanga lo muntu akeze esontweni kodwa ufunani kaProphet? Lento ayizwile nento ayibonile ithinte enye into kuye. Washo lo muntu ongaphakathi wathi umuntu oyosiza wena kunesimo sakho nanguye umprofeti. Bathi kune one on one, avela agijima ekhona. Bathi kune prayer line, avela agijima ekhona. Why? Ngoba abanye angeke sibabone ku big service like this, but siyobabona kulama one on one encounters. Angeke abantu bese ngoba ngize ngiqhubeka ngisafundisa la. This faith is what we call this is faith without sensory reinforcement. Yabona wena masofuna ukuthi ngiyayizwa lento, I feel it in my spirit. The faith lena isiyona yakho lana, is not in faith I feel it in my spirit. The faith lena ilena ethi angizwa next kodwa ngazi uJehova. I'm not feeling anything. Yabona udile nento uyibona situation ukuthi yabona ngathi kungenzeka ngamehlo enyama ngathi angeyisotheke, but kunento engiyaziyo ukuthi akehlulwa lutho uJehova, angeke ngehlule nale. Kusho wena ngaphakathi kwami, yabona la angiyiboni indlela yokuphuma la. Ngafonelwa ngomunye amaphoyisa sekambambile, wathi mfundisi bangibambile bangehlise nasetekisini, angazi ukuthi ngenze kanjani, Nkosi yami ngicela ufane ungithandaze. Ngathi ungakhathazeki, ungakhatha. Ngemva kwamaminishana ambalwa ngeva ngifonela bathi mfundisi bavele bangikhulula, bathi angihambe. Ungakhathaze, khona into esiyaziyo. Bese thina singena esimeni ngoba kunento esiyaziyo. Thina sibhekana nabo lamlambo nabotokolosi ney'nyanga ngoba kunento esiyaziyo. Thina noma kuthiwa sibhekane ney'nyanga sesaphi, why? Kunento esiyaziyo, khona esimaziyo. We've got alliance with our God. We are in a union with our Father. So covenantal faith now is a different kind of faith. Covenantal faith is a different kind of faith. This is not faith that reacts to miracles. Asile faith lena evuswa ama miracles. Ngoba sekwenzeka ummangaliso, bantu sebathi ha, nangu umuntu wokulandela. Akusukholwa lokho, ukubona. This is not faith that feeds on prophecy. Covenantal faith doesn't feed on prophecy. Yazi kunabantu lasoneni abangahlaliswa ukuthi ngingumprofeti. Uyakwazi lokho? Because solo bafika ngaze ngabaprofeti. So abahlaliswanga izwi lesiprofeti. Ngakho mina ngilo nomuntu makathi kimi, mangithi kuye mina, "Can I prophesy?" athi no, because abanye abakazeli prophecy vele. They were not attracted by the prophet. The atmosphere to them was echoed at a high level. They were told that they should fellowship here. Jesus. So lo muntu akekho la ngoba uzwe ukuthi ngiyaprofeta. Akatshelwa umuntu. Lento ikhulunywe kamoya wakhe kwathiwa kusekhaya. Jesus. Lento yaphendulwa ilo muntu ongaphakathi kwathiwa kusekhaya la. Yabona uma ufika esitolo, uyafika uyibambe impahla, right? Uyibambe uzithi bonke kuthiwa bo large, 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 large. Kodwa khona lo vele uyibambe ukuthi nayi impahla yami. Nayo ke lento engikhuluma ngayo manje. Nawusesitolo zilayinile bamabuza zila uzithi uthi uyiphakamisa uyipha khona lento othi bafika uyibamba enye impahla. I'm telling you, nomunye angayibamba ishiye athi hamba, kodwa wena mawufika uthi mawuyibamba uthi naye yami. Nayo ke le level of faith engikhuluma ngayo manje. Covenantal faith, le faith ethi yazini le kukhona kudekiwe kuningi, kodwa hayi mina ngifuna nakho. Lento ingene kuwe ize ithi nqa. Ngiyangizwa mos. This is not faith sustained by visible progress. Angisho ukuthi lokhu wrong, but le ngiyifundisa namhlanje faith ayihambi ngezinto ezibonakalayo empilweni yakho. Ihamba ngento engabonakali. Jesus. Ngento engabonwa, ngento engabonwa. Knowledge. Knowledge. Phela umuntu bakaphuzile uyambona. Ngenzeka uyambona bayaphuza kodwa uyambona udakiwe. Unamanga na? Kodwa bathi yes. Yoboshwa bawulalela. Bathi yes. Umuntu bakaphuzile uyambona ukuthi wenze njani? But knowledge, yazi umuntu uyahamba anayo. Nikade akazi. Next kodwa bazi. Athule. Noma usunayo kahle knowledge. Yebo. Awukhulume kusamfuthi. I-knowledge iyakuthulisa. Uyabona thina sesazi kakhulu, impilo iyabhora manje. Angazi noma kwanaka la. Abathina sesazi ukuthi mawenza lokhu uyalimala, mawenza lokhu uyashayisa, mawenza lokhu, impilo kithi iyabhora manje. Kukhona abantu abahamba bangazi nokuthi bayaphi. Impilo imnandi kuphi? Thina sesilazi iqiniso size sibakhalele. Lo ohambe ebusuku kanti uyangena nto ohambe ebusuku. Ngoba ongalali kahle uwe, yena kangenelani nalela kakhona futhi usukela abantu, ufuna ukubulala abantu. Mina shaya la, shaya la, wena lapho nkosi yami uthi mntanami la yakhona mvikele jo le yena ususa impi. Angikwesabi mina, angikwesabi mina, ngakubamba manje. Ngakusaba inkukhu lo muntu loyo, kodwa nje ngoba sowuphambi kwabantu manje sowubhiza, angikwesabi. Akazi abantu banjani mababona abantu. This faith is not sustained by something visible, not visible progress. Ngisho angiboni ukuthi ngiyaphi, kodwa ngiyamethemba. Ngiyakizwa mos. Covenantal faith. This faith is anchored in who God is, not what he is doing. The essence of his being. not what he's doing. You see, mina ngiyanikhulisa manje. You see, wabamba uNkulunkulu ngaloko akwenzayo. Kuyenzeka angenzi uNkulunkulu. Eme nje kube noNkulunkulu. Angenzanga next. Athule nje. Yes. La uNkulunkulu wathula. uJona bambamba wamjika phakathi emfuleni. Wathula. Bambamba wathula. Bamphonsa emanzini, wenzani uNkulunkulu? Wathula. Wamemeza uJona phakathi emathunjini enhlaka, wathi, "Hayi wena, ngakubiza esemhlabeni." Wathula baba. Yathi mayimkhipha kwangana khuluma. So wena mawufuna into evisible ukuze ulandele uJehova, usendaweni ewrong, lesonto leli wrong, uthole elinye. Ngoba thina la khaya asikhulisi ama Christians eSunday. Sikhulisa nakabathi ma everyday Christians. Mina ngikhulisa bazalwane bomngcwabo. Abamsela bathi la. Bekaze lihlobe lihlangana ligcwale ngoba sekunomngcwabo. Lize lijoyine, lihlabelele, lishaye ingoma, ungaze uthi wena, "Yeyi, basonta labantu." Kanti bazalwane bomngcwabo. Bahlanganiswa ukufa komuntu. Hayi ukushunyayelwa kwezwi. Emngcwabeni bayagcwala baze babhakelane, baba uzuthi labantu bavelaphi laba? Yeah, Sunday fika phela sontweni, uzoba wena na abekho. Umfundisi ukhonza nomndeni wakhe, kodwa ngathi wakushoniwe. Ha, asukume ngane zakwethu, ngeke phela singasihlale singayi. Kumele siyomfihla. Yo. Hayi. Akazi noma kuyaphekwa emngcwabeni, bayalethwa yilokho. Ayi, niyabaza ngisho nani. Basonta uma kuyongcwatshwa. Banengubo zasemngcwabeni. Bahleni. Sunday bathola badakiwe. Uma lo mntwana bangahlabela mose esazi sakhala emngcwabeni. Khani uyadawa. Khani umuntu unjani lona? Isela. Ngoba akakholwa vele. Isociety. Masingcwabisane. Faith that is anchored not in what God is doing, but on who God is. On who God. It is faith that, number one, bhala phansi, trust when heaven seems to be silent. The faith lena iyethemba mawuthi ulele kungenzeki next, mawuthi uyathandaza kungenzeki next, mawuthi ucela usizo kungaveli ngisho noyedwa. Mawuthi, "Baba, uyabona uma ungaveza ongangisiza la, ngingakhonza ngize ngiyofa." Kuthiwa angavezi noyedwa. But uqhubeke kwethemba, uqhubeke ukholwa. That's the kind of faith I'm talking about. This is the kind of faith that walks even when the direction is not yet clear. Yazi mina nawe asazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ukwenzani ku2026 empilweni zethu. But siyamiyeka. Siqhubeka siyamkhonza. Ngoba siyazi ukuthi asibekele kona, lithe iBhayibheli encwadini yaJeremiah 29 verse number 11, unama plans that will not kill us, but ama plans azosenza ukuthi siprosper. Lento asilungisele yona isiyokusibulala, but yokusenza ukuthi siprosper. So simlandela ngoba kunento ayisho, sesiyamethemba ukuthi lokho akusho uzokwenza. Asazi personal ukuthi uyowenzani this year, kodwa siyazi ukuthi angeke kube kumbi, kuyoba kuhle. Faith that walks when direction is unclear. Now, number 3, faith that obeys without emotional confirmation. Kukhona phela esithi ukukholwa kani imizwa yakho ivumile, inkani yakho nje ethi yenza, akusiyo uJehova, inkani, emotion, injabulo yakho ethe yena, kuconfirme injabulo yakho, hayi uJehova. Simina ngideep ngane, ningixolele. Okunye akuconfirmwa ubaba, usuthi nje. Usuthi nje. Kukhona phana izinto owazisho ngoba usuthi, hayi ngoba une faith. Sisu sasigcwele ukudla, wathi lokhu kuzokwenzeka ngoba isisu sigcwele ini, kwasho ngathi sazophila kamnandi ngoba udla i-dessert. I can tell ukuthi lo nyaka lo usazoba mnandi, uze chocolate, hayi ukuthi usuJehova. This faith I'm talking about here obeys without that emotional confirmation, because kune faith eveza ukuthi emotionally. You are happy and you have received a confirmation. Uyangijabulisa yena. Kube uNkulunkulu urely kakhulu ku-emotional confirmation emjolweni ngawushesha ungene. Kube uyarely ku-emotional confirmation. Inhliziyo yakho nawe uyayazi ihlezi kulahla. Njalo when it comes to love, inhliziyo yakho ihlezi iyenza njani? Ingqondo iba bathi uyabheda la. Lo muntu akakuthandi lo, inhliziyo ithanda yena. Iziphuza i-Red Bull. Red Bull gives you wings. Umthanda uzuphapha umphoste. Babe bamphosta kwenye indawo. Wena uphosta isithombe sakhe ngapha, baphosta banaye ekamereni ngapha. So uyabona into yama emotional confirmation ingozi. Ungayiconfirm into ngama emotions. Wait for God. Wait for God. Faith that remains loyal without reward. That's covenantal faith. If faith that remains loyal to God, ungakathenjiswa ikari. Phela nesenikholelwa ukuthi umfundisi uthe lapha amakari ayatholakala nomsebenzi uyatholakala. Anikholwa abaningi benu nifuna umsebenzi. You are not here because we are kholwa. You are here because weswele. Ngoba sihlabela ingoma sethi aneliswe oweswele umemeza kuzokufa. Uzuhluleka nokuthula phela sithi hayi phela manje asakhuluma weswele kuphela. Umemeza kuzokuvala ngoba wa vele uze ngapha ngoba weswele. Na prophet mina ngisabangile. Kodwa njengokuva uqeda nje paramount end. Uzukhala inyembezi uphakamisa isandla aneliswe oswele uyazazi ukuthi weza la ngoba weswele vele. Not because of the abundance of faith, not because of the love of God, but because uNkulunkulu mangafana ususe naye inhlupheko. Ngiyahlupheka, hayi ukuthi ngiyakholwa, ngiyahlupheka. So kule sonto leli bathe khona umnyakazo ongenzeka, inhlupheko ingasotheka. So manje akuthi ngiyakholwa, ngiyahlupheka. Ngeke kusizakale ke mawuqhubeka ngale ngqondo leyo la. Uyozufika ukuthi lesonto leli linjanjanyana abantu bakhona bakuzwa uze ngomoya wokuhlupheka uzibuke ngehlo lesigwili hayi ngehlo labazalwane. Kunini ngafika kule sonto lela abangisizi bagibela emakarini wabo nje bafakaze ngamakari abangiphi lift ngiyahlupheka anginaze impahla zokwembatha abangiphi ngisho nezimpahla uyabona nje banako neda abafuni neda asona igwili thina sibantwana bakaNkulunkulu. Susa lo moya wokuthi uze esontweni ngoba ufuna ukuphiwa something. Suse nalomqondo wokuthi uze esontweni ngoba ufuna ukahawukelwa wena. Ufuna ukahawukelwa. Zikhona indawo zegovernment singakhomba kuzo la kuhawukela khona abantu. Lana sizele kuzokhonza. Lana sizele kuzokwenzani? Ukukusiza akuyona i-must, akuyena i-forced. Ukukusiza sikusiza ngoba sakhe isinqumo sadecide ukukusiza futhi sizokusiza ngaloku esikhona ukukusiza ngakho. Mase ufuna ingalo yonke sokuthamba current lahla phansi akazi ufunani phela. Nginjalo nje mangabe yaqala kufika la kulonyaka, I am sorry. Mangabe is your first time this year uyaqala ukusonda nathi uyazibuza ukuthi kwenzakalani. Ngineqiniso nje libabayo nje abangafuni ukulidla abantu ngaphila namandiya. Baba ngisho uphutha amandiyeni. Sonship faith is not servant faith. Sonship faith is not servant. Servant faith needs instruction, but sonship faith relies on identity. I know who I am. Ngiyazazi ukuthi ubani. Ngiyazazi ukuthi ngiwubani, umntana kaNkulunkulu. Ungabi isihlupheki kuqala before ube umntana kaNkulunkulu. Umuntu umzana makhuluma nje ukuthi uyahlupheka. Ish. Ingumfokazi lapha emhlabeni. Ah Jesu. Anginiyeke. I'm Asifuni nokwazi ukuhlupheka kwakho. Ufuna ukusifaka ey'ndabeni zakho. Asikwazi. Thina when we see you through the eyes of Jesus. You are blessed, you are rich, you are saved, you are safe, you are in God. To us, you have it all. To us, you have it. Ah, niyathanda ukubhoboka kubantu eningabazi. Uzume phambi kwabantu abawu-1000 or 2000, "Niyangazi mina ngiyahlupheka, kodwa ngiyamethemba uJehova noma ngihlupheka." Wenzani phambi kwabantu abangaka? Uma ngabe ulambile phela, ngawusitshele sakuneza ukudla, wathi lapho wayekoba ukuthi kuneza ukudla, hayi kokhuluma ngenhlupheko yakho. You don't have to put on loudspeaker what the enemy has done to you in private. Usathane abe busy ngawe masithi akuhloniphisi, akuhloniphe usathane, akuhluphe singazi. Usuke uthatha imic uyomemeza phambi kwabantu. Usathane ukuhloniphile, wakwenza ukuthi lokho kwenzakala, ekuhloniphisile mama, wakufihla nokuhlupheka kwakho makabhizi ngawe. Wena wakuthatha, wathatha i-loudspeaker, "Bazalwane, ngiyasha." Akubona ubufakazi lobo, ukukhuluma ngokuhlupheka kwakhe akubona ubufakazi. Ah, ungakhulumi ngamandla enhlupheko, funa ukhulume ngamandla kaNkulunkulu, hayi ngamandla okuhlupheka kwakho. Sometimes kumele uzibambe, ungakhulumi phambi kwabantu ngoba usengakaboni ishintsho. Masuqala ukubona something ukuthi Jehova uvulile umsebenzi, ungasitsheli ukuthi bowungasebenzi for 20 years. Oh, sitshele ukuthi uJehova sengiyasebenza. Ba abahogela iy'ndaba zabantu yibo abazohamba basho ukuthi uyazi una 20 years angasebenzi. Lokase akungaphuma emlomeni wakho okwenziwe uSathane, akuphuma okwenziwe uJehova. Salifunda ivesi lathi umlomo wami uyokhipha indumiso kuphela. Pray for me that my lips will only share the power of the gospel. That is faith. That is faith. Awushem Nkosi yami, nangulo mama ohlushwa amakundwane, nangulo mama ohlushwa amaqoqo kakhe, nangulo mama ohlushwa amaphela, nangulo mama bamloyayo. Njalo uma ukhuluma wena vele inkulumo zakho yilezo ukuthi vele mina ngiyaloywa, basekhakhama bangizwa, kodwa nje ngizomethemba njalo ngoba uyayazi nje le nto soyisho ngapha isezwakala. Asifuna ukuba phambi kwabantu mani bathethe ngiyamethemba, bayibuza abantu ukuthi kwenzakaleni, uthi bazalwane ngizele nje kumala, babone ngamehlo agcwala iy'nyembezi, basho ukuthi yabona khona la ngidlula khona, kodwa uyamethemba uJehova. Bathethe angizamanga ukuninga, ngifuna ukusho lokuninga, ngifuna nje ukusho ukuthi ha, ngiyamethemba owangifele eCalvary, ngiyamethemba. Bakhuluma ngokulimala kwakho usayakapholi, uyakhuluma funa ngale ngathi usupholile, ukhohlwe, sowukhohlwe nokukhohlwa, bese uthi hey, 2019 kwakuma Easter, bazalwane bagcwele esontweni, ngathi ngivalisa kwenye indawo bangibamba ngewashing, bathi ngumthakathi. Lapho sengakhohlwa nokuthi ngake ngalimala la enhliziyweni yami, noma ngikhuluma ngake ngisalimala, ngabizwa ngomthakathi phambi kwabazalwane, umuthi ngingawazi, kwathiwa ngenza naku, ngenza naku, umuthi ngingawazi. Ngizwa ukuthi lento ayisekho la ekulimaleni kwakho, seyisemandleni kaJehova, so iletha njengobufakazi okuyosiza umuntu, hayi ubufakazi obusadinga usizo, ubufakazi obuyosiza umuntu. Nayi le faith engiyifuna kule, yabona lo nyaka lo sihamba nge-pure trust in the Lord, pure trust in the Lord, pure trust in the this kind of faith assumes this: if he said it, he will do it. Yes. Jesus. Makakushilo ubaba ezweni lakhe, uzokwenza. That's why you can't have covenantal faith if your Bible is always closed. Covenantal faith works for people abaneBhayibheli ehlezi lifunda. Bible ehlezi livulwa njalo. Lo muntu ufuna into ayishilo ubaba, nanoma kubi kungakenzeki, nomfundo. Lo muntu usenayo lento ukuthi hayi man, yayi man, ngike ngayifunda into emesha nalento le. Wathi ubaba noma singafakwa emlilweni angeke sishe. Wathi noma singafakwa emanzini angeke sidrawune. Wathi siyowewela. Mina le ngiyamethemba manje. Lokho engibhekane nako ngizokwenza njani? See now, when an opportunity comes and you are still preparing, you are too late. Makufika ithuba likuthola wena usazilungiselela, akuselona lakho. Because amathuba ehlela abantu abaready. That is why I always tell you, makuqala unyaka, get your certificates in order, get your papers in order, get everything you have to get in order, so that makuthiwa kuqashwa abantu manje, ungathi wena, hey, manje lesami ngisaya kosiphotocopy manje lana ID yami, Home Affairs, aye wena yasha ya, get everything in order so that ubaba makaqala nje avula, bathi sidinga na uthatha amaphepha nginawo, bathi sifuna umuntu so thatha amaphepha nginawo, bathi sifuna na uready, thatha nebe say be ready. That's good. Number two, this faith says if he promised, he remembers. Mangabe uNkulunkulu wayethembisa lento, hayi baba, uyayikhumbula. Yes. Mina kangidlali vele. Mange ngithandaza, ngithandaza ngendlela ehlukile mina. I'm telling you, mangabe wayethembisa ezweni lakho, kutshiwe la, this is a promise. Baba, ngikhumbule lento. Nangifika lapha ngisho ukuthi, hey uNkulunkulu, kanukuphi ngithi baba, khumbula nasipromise naso. Lesethembiso lesi, khumbula nasethembiso la. I go to God and I ask him to remember what he has promised. Remind me my word. Usho njalo Jehova, thi ngikhumbuzeni izwi lami. Khumbuze. Yabo thi siye somkhumbuzo, khumbula la uNkulunkulu wathembisa bro. Wathi angeke kwenzeke. Sibeke iservice bangavela abantu. Ngeke ngisuke Witbank ngize la ngithole kungenamuntu. Ngoba uthe wena ungibizele ukuthi ngiyoshumayela abantu. Ngiyoshumayeza abantu manje ngoba bekho abantu. So mangifika lapha kumele babe khona abantu. Noma ngingafika empty kodwa kumele babe khona. Why ngethenjisiwe ukuthi ngibizelwe ukushumayela ini? Hayi ihlahla, ngeke ngishumayela nezihlahla. Ngayishumayela ngisaqala ukushumayela ngithenwa uNkulunkulu entabeni. Ngeke ngiyishumayele manje ke. Ngiyahlanya mina kanje. Bona shaya ehloko. Sengifuna ukushumayela ihlahla, ngeke usho umfundisi ulahlekelwe ingqondo. Bathakathi baqedile manje. Sizinyama kushumayela ihlahla notshani yaphela. Manje sengishumayela ini? That's good. Sizinyama ukukhuluma nenhlabathi yenza njani? Sengishumayela ini manje? Khuluma nomuntu manje. Ngifuna umuntu ahlale phansi ngime ngapha. Ngibe lokhu ngishumayela. Ngiyangizwa mase. That's good. If he is silent, bhala phansi. If he is silent, he is still sovereign. UNkulunkulu noma thulile. uNkulunkulu noma enze njani? Ibambe lapho nje. Wayibamba lapho yedeni. Le faith engikhuluma ngayo is separated to abantu. Those who trust in the voice of God and those who trust the nature of God. The voice of God and the what? The nature of God. Ngitshela ngobabakho or ngomamakho. Uma ukusula umamakho noma ngathiwa ubuye ekhaya dakiwe kodwa umama. Noma kazi bambiza ngomthakathi la uhlala khona. Kodwa so this is my mother. Lona uma wami. Isibusiso sakho siyovela kuye futhi. Noma ungaya kubo prophetess bakubeka izandla. Kunesibusiso uprophetess angeke asidedele ekhanda lakho. Kumele sidedele umzali wakho asaphila. Ungase socela usibusiso ngembuzi ethuneni. Khuluma naye manje. Mangabe imbuzi uyoyithenga mase afile, yithenge manje asaphila. Uthi ma ngikuthengele imbuzi ngibusise. Ngamlindele komthengela i4 plan, 5 plus ekafile. Umama ngifuna kumfihla ngebhokisi la 50,000 angamazi no 500 wakho asaphila. Nonsense. Suka nje la. Suka suka suka. Ngakho vele mina bese ngisangizwa nasekuthiwa nginomngcwabo abanye abantu. Khona abantu sebahleka lapha, sebangathi bamthanda umuntu usesi wami lona. Why uhambe ubulawa nje? Ubulawa. That's my biggest issue mina ngangasayina semngcwabeni because of that. Bona umuntu akhala ukhalelani lo ngoba phela inyanga ibizwe uye. Wabulawa lo muntu lo ukhalelani manje? Umbona sethi uyokhulumela umndeni uzosimukela. Usemukela kuphi emngcwabeni owakhiwa uwe? Ukhandwe uwe nomngcwabo kodwa ngiyanemukela la ekhaya usemukelani lo mthakathi? Singamukela umthakathi sibathakathi yini thina? That is why ezinye indawo ngikhona ukuya ngoba mase banginikeza ithuba le mic mina ngishumayela ngiye ngakuye umuntu. Yes, njengokufa. Ngiqonde straight mama. Noma kufa. Abanye bala kodwa bayathakatha. Lo lapha nje endlini lapha ubekwe yibo. Kodwa wena mnikeze namanzi. Azokhishwa yini? If you want to finish standing this year, have covenantal faith. If ufuna ukuqeda lo nyaka lo ume ngeenyawo zakho zombili, have covenantal faith. Have covenantal faith. If you want to finish this year clean, have what? Covenantal faith. Otherwise lo nyaka lo ungawuqeda ugatshiwe. Ugabile, ugatshiwe. Because you don't have covenantal faith. Ya makusaqala unyaka into eniyikholayo iyangichaza nami iyangithusa lokukholwa kwenu ngiyakufuna nje manje. Ngoba indlela enikholwa ngayo makuqala unyaka iseqophelweni oluphezulu. After iValentine mama Mabuza. Bazalwane abasakhona. Manje babuyile esontweni noma ukhuluma nabo yes bayabhala kunama-journal. February sobona ngiyobe nginibuza ngithi abo ama-journal. Anisabhali manje. Abasangenelani. Sebangenile kula 2026. Abasangenelani noma ngiyafa ngife. Manje wa 8 days in, 7 days in, bantu into abayikholwayo kuyabhalwa, kuyarekhodwa, improfeti uyashuthwa, kuya-attendwa, amen. Akubangwa nomsindo esontweni. Akubangwa nomsindo. Le kubo sesiyakumaguthi sekubangwa esishebo. Awubona khona ukuthi abakholwa labantu laba. Bebafuna ukungena onyakeni. Sekubangwa amasangathi lapha namamayonnaise uzumangala hawo. Manje mamayonnaise awunayo nendlini uzoyibanga ngasesontweni. Anyways, if you want to finish this year honored, if you want to finish this year honored, you need covenantal faith. Covenantal faith. Mina nje qala unyaka last year ngishayela izandla, waphela futhi. Nobe angafuni ukungishayela izandla, ngishayela izandla. Bathi jealous down. Yo, uthi uqala unyaka sengena cross over. Bathi ha? Uno ne artist eyi-one nayo yayibheka kuma idols. Wagcwalisa le hola lena. Yes. Ngihamba nelungelo owabheka kuma idols. Ingoma yakhe iyodwa ithi siphila kamnandi. Bathi soligcwalisa kuloya nyaka loya sawugcwalisa. Nakule bathi ngiyamlanda futhi. I'm bringing him back. Ngimlethe la ngilethe lo muntu noma ungaka TikTok. Akanana ama-followers amaningi. Ngimlethela. Hayi ukuthi sibalethela ukugcwalisa abantu. Silethela i-atmosphere somehow. Khona la siyifuna khona le. Hayi ngoba sidonsa abantu. Khona la siyifuna khona. So that masifika simemezele kube kwenzeka. Benzani abantu bathi siyeza. Qala unyaka bangishayela izandla. Phela unyaka benza njani? Ongazishaya ushaya sendlini. Ongangivumi phambi kwabantu uthe ahlele ayi-1 abheka amavidiyo. Bathi ah. Yayenza into yakho mfana. Ngiyakuvuma uyasinda. That's what I'm talking about. Now mafuna ukuqeda unyaka kanjalo ke. That's what I'm looking for. Covenantal faith. Covenantal faith. Khumbula kahle phela nginelani mangithi kule Sunday yokugcina anti ngithi bobani abangangisupporta kule service esiya kuyo cross over. Uyakhumbula na ukuthi kwaphuma 2 abantu. Lesontweni. Mina nginendaba necamera mina. Nginendaba lento ngiyifaka YouTube. Phela ngiyikhulumeni khona. Kathi ngidinga nje abantu abazongisupporta for i crossover. Kwaphuma 2 wabantu beza ngaphambili. OJames. Bathi. Nabo baphuma bazi ukuthi bavame ukuba ngo-20. Baphuma 2. Wagcina waba wesi-3 naye uyambona ukuthi uyadoubta. Ngambona ema naye. Ngasho ngathi abona la bangenayo uJehova la. Ngiye ngabantu. Angiyindawo. Angiyindawo uyosala ngiyi-1. Kodwa uJehova wahlanganisa ngoba ungahlanganisa kwahlangana. Shout these words. Asimele ngeenyawo samenze emakhaya. Shout in darkness. Say it again, even in darkness, my trust is in the name of the Lord. I will not fail. Shout like a believer. Even in darkness, I trust in the name of the Lord. I will not fail. I declare and I declare that silence will not confuse me. I will refine everything by the power of my faith. Silence will refine me. I declare and I declare, I will walk forward in the name of Jesus. Even when the light has not yet appeared, I will walk forward. So I declare and I declare, my faith does not depend on explanation. It depends on my relationship with God. So I declare and I declare, this year I will trust God beyond reassurance, beyond signs and wonders. I declare and I declare that darkness will not delay me, it will accelerate me. I declare and I declare that my obedience will not wait for clarity. I declare and I declare I will not be abandoned in the name of Jesus. I am being trained, I am not abandoned. I declare and I declare that sonship faith is rising within me. I declare and I declare my face is set like a flint. I will not turn back in the name of Jesus. I declare and I declare my ears are open to hear God, even in silence, even in the crowd, even in chaos, in the name of Jesus. So I declare and I declare that shame is cancelled in my life before it can manifest. In the name of Jesus. I declare and I declare accusations will not stick to me this year. In the name of Jesus. I declare and I declare that my trust in God will distinguish me from the crowd. In the name of Jesus. I declare and I declare those who demand light will stone, but I will advance by faith. I declare and I declare that my endurance will produce honor. I declare and I declare that this year my faith will speak louder than my words. I declare and I declare I will not be weakened. Delay will never weaken me. It will mature me. In the name of Jesus. I declare and I declare I will finish this year standing strong. I will not fall this year. I will not backslide this year. In the name of Jesus. I declare and I declare, even though I walk in the shadow of death, in the valley of darkness, the Lord is my light. In the name of Jesus. I feel it in my spirit. Your faith will work wonders this year. Your faith will work wonders this year. Your faith will shake atmospheres this year. Your faith will light up paths this year. Your faith will open doors this year. Your faith will shake foundations this year. Your faith, somebody shout my faith. Somebody shout my faith will work for me. My faith will work for me. My faith will work for me. In the name of Jesus. I feel it in my spirit. I'm feeling it in my spirit and I know. Kholwa kwakho kuzokusebenzela. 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 In the name of Jesus. Hold the offering.